Gründervater, dieser Band, den haben wir heute bei uns. Es ist übrigens das erste Mal, dass ein Mitglied von Queen live in einer deutschen Fernsehshow auftritt. Er singt live und für seine deutschen Fans, da hat er sich noch eine kleine Überraschung einfallen lassen. Too Much Love Will Kill You, Brian May. I'm just the pieces of the man I used to be. Too many bitter tears are raining down on me. I'm far away from home, and I've been facing this alone for much too long. I feel like no one ever told the truth to me, about growing up and what a struggle it would be. In my tangled state of mind, I've been looking back to find where I went wrong. Too Much Love Will Kill You, if you can't make up your mind. Torn between the lover and the love you leave behind. You're headed for disaster, cause you'll never raise the signs. Too Much Love Will Kill You, every time. I'm just the shadow of the man I used to be. And it seems like there's no way out of this for me. I used to bring you sunshine, and all I ever do is bring you down. How would it be if you were standing in my shoes? Can't you see it's impossible to choose? Oh, there's no making sense in it. Every way I go, I have to lose. zu viel Liebe, tötet, ihr laut, kein Doppelspiel. Wie soll ich entscheiden, wenn ich wirklich lieben will? Du hast Zeichen übersehen, meine Streie überhört. Zu viel Liebe, tötet, und verstört. Vielen Dank. Vielen Dank. In the end, in the end. Brian May, den Text haben übrigens über Nacht die Jungs der Münchner Freiheit geschrieben, die kleine deutsche Strophe. Eine ganz, ganz tolle Idee, wie ich finde.